Uf, no me quejo, en verdad no lo hago, pero en ocasiones me esfuerzo lo suficiente puede ser hasta el top, y por eso me siento tan incómodo y vacío. Cuando cambio las reglas y me toca jugar en modo easy. Eh, Cuando estoy allá arribota y estoy jugando en modo hard, súper difícil y bajo de repente, me toca jugar en modo fácil, super easy, demasiado incómodo. Es que fácil, wow. Puede que esta no sea la manera, pero es que en ocasiones me parece tan incómodo. Wow, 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 wow. Qué incómodo, ¿no?